Hello everyone, welcome back to my channel and thank you so much for joining me guys. Nami ngicakekile ha ke sa tseba gore pele ke kae morago ke kae. Wa bona se ba ba Mseleku ya se photjang Mpumelelo, wa bona di advice tše ba ba Mseleku di fa ngwana gagwe di a ntšhoša gore mara ntate o sebete se se ka se se tšea kae. Ngwana ntate o ke o na le bad influence mo ngwaneng wa wa mošemane. O boditše Mpumelelo gore bona wa tsamayang ga tsamaye, wa šalang ga šale. Ge e le gore motho o bona o kare Sethembu ya ka se kgone ga tsamaye, ene wena Mpumelelo o ska ebe wa ba le taba gore wena o tšhaba basadi, e ba strong, o be ntota, o be monna, o tielele kare yo ntate Mseleku ke eng se o se dirang ngwana gago o fa ko wena maatla ka Sethembu. Polygamy a tsenang ka gare ga yona o fa ko wena maatla, ene bophelo a bo tsebe ke rena bo tseba ke Modimo. Jwale ge wena o ka feleletša o se gona go gopola gore ngwano o tlo se kgona Sethembu se o mo tsentšhang ka gare ga tsona. Di-advice tše o mo fang tšona o tlo di kgona ngwano o monnyane na? Ntho e kušang bohloko ke gore Mpumelelo ba na le family ya gago ba tlile a re ba swanetše gore ba ye go mo patelela lobola. Ge ba tsamaya ba ye go mo patelela lobola, Mpumelelo ba botša gore o na le basadi ba bararo. Bona ba le ba family ya Mseleku ba tseba Mpumelelo a na le basadi, di-girlfriend. I'm sorry for saying basadi. Ke a tseba gore le tlo ntsenelela ko comment section la re a se basadi ke di-girlfriend. I'm sorry for that. Mpumelelo o na le di-girlfriend tše pedi. A na le di-girlfriend tše pedi. O hweditše girlfriend e nngwe ya ga Cele. So ko wa bo Maqele Kgaribile. So Mpumelelo o re ka gobane yena ga a tswalane le ba bo Mamkhulu, a gona le bothata a ka ya go nyaka girlfriend ka ga bo Mamkhulu wa ga Cele. Okay, it's fine. Ntho e mmakatšang ko gore and then ge o le gore wena ga o moZulu gore gore o ka se be first wife na, ke potšišwaka Vuyo ba re o swanetše gore a boele morago. Go ya le ka mokgwa ba ba Mseleku ya ikhulumang ka gona o re ngwanola Kgaribele la ga Cele ke lona e swanetšeng e be first wife, second wife e swanetše e be mhlawumbe o Tirelo, because Tirelo ora wa kwešiša. Vuyo yena ka gobane o kry-ile position ya bo number 1, o bona o kare yena o na Mpumelelo o tlo mo controla ka dilo ka mokana, o ya morago. A ke tsebe lebaka ke gore wa mo controla ore Mxhosa na, a ke tsebe gore go diragalang, a ke kwešiše. Ya mmakatša tabeo gore ene o tsebe gore ga gona le mo ba yang, banyana bale a gona le ko ba yang, Tirelo Vuyo a gona le ko ba yang. Ba dutše ka ga Mseleku ba rata Sibindi, a gona le gore ba tlo kgaogana le Sibindi. Wa tseba ge mama Vuyo ba mmotša re kgante e le gore ngwana wa ga Mseleku o lefa dimilione go ba o lefa eng. Vuyo na sa tsebe le gore a fetola reng, o no tšhaba gore ke a mo rata, o mpha lerato, o mfa ntho e leng gore a ke bone gore monna mongwe a ka mfa yona, e leng gore le rena re tsebe gore ke eng, e tseba ke Vuyo fela le one. Mara e koša bohloko mola o te tseba gore wena o mosadi wa mathomo ba fetše ba go tšee ba o dire wife number 19. Go na le possibility ya gore a ka no re mola a re o ya go lobola, a kira girlfriend ya bo 4, a lobola Kgaribela ga Cele, a lobola Tirelo, a ra sa re o lobola Vuyo, a kira girlfriend engwe ka gore Vuyo wa lla kwešiše a lobola o wa bo 4. Vuyo tla lobodiwa ene Mseleku o mo fa support gore wena o strong, a gona le monna go swana le wena. Bona ngwana go swana le wena a senke ka mmona mo ga Mseleku, wena you are the best, wena o monna nnete. Swara o tiše ka mokgwa o swereng ka gona, o nyale ka mokgwa o nyakang ka gona, tša gore mosadi o tlile nako ma ga e nyake nna, ga e nyake bona, wena tielela o seke wa dumela go laola ke mosadi. Wena o monna, wena o swanetšeng gore o laole ka ga Mseleku, wena o swanetšeng gore o sware thipa ka bogaleng, wena o swanetše gore o ba nyale basadi bao ene o ikgethele gore wena o ba nyalaneng ka la bokae. Ke tšona tšeo tša Uthando le Sethembu, ke šetše ke maketse fela, ke sa tsebe gore bana ba ga Mseleku ke eng tšona tše ba di dira, le family e be e maketse gore ga botsebotse o ka dira jwang dilo tša mohuto ka gobane a se wa bolela le Vuyo o dira jwang dilo tša mohutong ka njane.